A todos esos ángeles preciosos, soldados y atletas del reino de Jesucristo hombre y a todo oyente, quiero invitarles a la tercera premier de Son of the Grace, este y todos los jueves a las 8 de la noche, hora del este, por negracia.com. Con nuestra hermana de milicia, Adrianita Fuente, desde los lugares celestiales. Tendremos entrevistas, testimonios, la palabra inefable de JH y muchísimo más. No te lo pierdas y renueva tu mente. Bendecido.